Tizi Uzzu, azul, azul, azul. Aql-aɣ nteddu ɣer la Nouvelle Ville. Nɛedda-d l'université. Ad d-nefk kra n ttṣawer dakini. Ad nali tiqendart. Tiqendart. Aql-aɣ sufella n tqendart. Ad nwali sufella n tqendart. Wagi d abrid yettawin ar Lezzayer. Donc, ça traverse les 12, les Corbeaux, ruḥ akin d asawen. Taki d l'université Mulud Mɛemmri. Voilà, salle de conférence yellan dakini. Voilà, dihin tella la CNR, tella yiwet l'assurance, tella une banque dakini. Voilà. Nettkemmil, tagi la direction la Tour. La Tour, la Tour. Wagi d abrid, wagi d abrid ar la ville. Voilà, akka tettwalim. Tebda tettali-d tafat. Voilà, d abrid i wen-nniɣ yettawi ar Alger, yettruḥ, yettɛedday akkit les 12, les Corbeaux, boulevard Stiti, ad yeffeɣ akkin. Ad nwali lǧiha nniḍen. Dakini, ttṣawar akini lǧiha yettawin ar Krim Belqasem, si lḥaqiqa syaki yebda Krim Belqasem, voilà, ar d asawen, voilà. Tettwalim. Voilà. Daki la Tour. Voilà. Tanemmirt-nwen. Comme toujours, c'est la marche. Voilà.